Yo estoy deteniendo aquí. No. Mira, me estoy cargando en el tibio, así. Yo lo detengo, él me detiene, nosotros sacamos. Fanny, venga. Juan Carlos, el viejo del sombrero. Vete, amor, vete. Ahorita voy. A la segunda vuelta, a la tercera. Ahora, ándale, Jerry. Ahí voy. A la tercera chela, dice el Cheri. Carito, mi amor, vete. Vete, amor. Ahí adentro. Échale.